зарал гьабуларо бусурбабазе. Амма цӀакъго тӀадаса гӀемерав чи вуго киналгун абичӀунаниги, мацӀалдалъун жинца зарал гьабулев. МацӀалдалъун зарал гьабулев. Къо какун ватаниги, цо нахъа бугьтанлъун ватаниги, цо нахъасе гъибат гьабун ватаниги, имаха усе зарал бугеб гьабун ватаниги, ва дов чиясул хӀакъ дуца кьезе ккеларищ дуда? Хасго гӀаммаб халкъалъ пайда босулеб, нух гӀадаб, ракь гӀадаб, хур гӀадаб, сан, мегъ, цогидаб батӀа гьечӀо, гьединаб бакӀ дуца сверун ккун, жаниб хӀайван инчӀого букӀине, дуйго цо санагӀат бугеб бакӀ гьабун, цинги гъоди-гъодинаб жо гьари, гьебги ккола гъоб дуца бусурбабазе гьабулеб зарал. Гьанже мисалалъе, дур миналда цебе буго нух. 72 метралъ нух буго, бачанте гъодин букӀин. Дуца босун буго мина 6 сотих, 10 сотих босун буго. Гьаб 10 сотих босараб дур ракьалда цебе буго нух, дов мадугьаласдаги дудаги гьоркьоб 72 метр бугеб. Гьанже дуца абулеб буго, гьаниса щуйила цо гьаб жиндир миналда цебе вачӀун мина баричи щуйила вукӀин, амма дуца гьеб мехалда чӀвалеб буго сетка 6 метр дубехун, 2 метр чӀвалеб. Гьаб цебе бокколеб, гъоба чӀвалеб буго гъветӀ, гъоба чӀвалеб буго жиндир тӀегь. Гьаб жиндир миналда цебе бакӀ бугила аб. Ва дур эбел-инсул дуца, дур эбел-инсул ракьи щуд буго дуца гъоб чӀезе, сетка лъезе. Дуе лъица ихтияр кьураб? Дуда цебе буго гъоб, ну дуе ихтияр кьунищ дуда? Щиб хӀакъги босун, щиб жо ракӀалда ккун дуца гъоб гьабулеб буго? Дуцаго дуего гьабулеб буго хӀалал, жиндир бакӀ, жиндир цебе бакӀ, жиндир кколарищила. Дуда цебе бакӀги буго. Гьаб нухтӀаса унев щинав бусурманчиясул хӀакъ буго гьагъаб бакӀалда гӀодов чӀезеги, гьагъаб бакӀалдаса пайда босизе. Дуца сетка ккураб мехалда, гьаниса унев вукӀарав ва тротуар дубе цебеса дида бачине кколеб, гъос куруг гьабизе кколеб гьечӀищ? Гьав куруг гьабурав щинав бусурманчияс метер къиямасеб духъе вачӀанани, ва дун гьаб бакӀалъа ане бегьулев вукӀар дун, дун мун сабаблъун гьанив нахъас ине кканавас дун, гьебги буго дие зарал, хехго щолеб букӀана, кватӀун ккана дунин гъос абунани, дуца щиб жаваб кьелеб? Цо мадугьалас цоги мадугьаласехун дубе нахъехун ине нух толеб буго гьитӀинаб, метр толеб буго, дубе нахъехун ине. Дуца гъос тараб метраб гъосул рахъалдеги къан, дуцаги тезе кколеб букӀараб гъоб метр гӀанаб, гъобги течӀого, наоборот, гъосул ракьалдеги хунги къан, гъо метрги дуйго бачун, гъос, дос итакда къватӀиб рехун бугила дов. Ва дос къватӀиб рехун буго гӀадамазе пайдаялъе. ГӀадамазе нух хӀатӀидго букӀине. Ва дурги бугелъул гъодигӀанаб, дов мадугьаласул гӀанаб ракь дурги бугелъул, мун щагъой гъосде къалев гъо. Наоборот, дуца кьезе кколеб буго. Гьагъадин жо, диналъул вацал, гьаб нафсин абулеб жо цӀакъ опасный жо буго. Нафсил абурабщинаб жо букӀунаро, гьабуларо, бахъараб ретӀелги ритӀунаро, гьелдасан талихӀги букӀунаро. Гьагъадин сетка ккун гьав жаниб бачараб гъветӀалъги гьесие пихъ кьоларо. Гьагъада тӀад пихъги бижуларо, бижаниги гъосие гъобги щоларо. Гъоб гьавас кванан довас бикъуна динан, яги цӀорон, яги жо щиб гьабун гъосда ракӀалда букӀараб гъобги лъугьунаро. Щиб гъоб, яги гъоб чиясул жоги бахъун бикъун, хӀаракатал, документалги гьарун, дуца дуйго гьабураб, гьагъаб ракьалъа дуца пайда босуларо. Дуе эб щай? Дуца бахъулеб буго, дуца бикъулеб буго, дуца документалги гьарун, цо гьадинаб жал гьарулел руго, метер къиямасеб къоялъ мун Аллагьасда цеве унев вуго, дуца ракь толеб буго дурго васасе, лъималазе нахъе. Дол лъималаздаги абулеб гьечӀо дуца, гьаб дица гьадин гьабуна, гьаб бахъараб буго, гьаб бикъараб буго. Ин абулеб гьечӀо. Гъов вас вукӀун вуго жиндир инсул ракь бугин чӀолев гъов, ва документалги ратулев гъов динан. Гъов васасе хӀалал букӀин буго, гъосда лъалеб гьечӀогӀан заманаялъ. Дуй жужахӀалъул цӀа, нарул цӀалъун лъугьине буго дуй гъов. Гъоб бусурбабазул хӀакъ, дуца цо чиясе гурехъа хӀакъ кколеб. Масала, дудаги дур мадугьаласдаги гьоркьоб буго жо, дуца дагь довегӀанги цӀан, метр довегӀанги цӀан босараб ракь, цо дов чи рази гьавун гӀоло дуй, цоясул хӀакъ буго гъоб. Амма гьаб нух, нухалъе тараб, хӀукуматалъ тараб нух, капурзабаца тараб нух, вилълъун дуца какги кӀалги балев чияс дуйго гъоб цӀанани, мунищ имам вуги ккарав, Диналъул кӀвар бугеб, яги дол халкъе ккараб. МукӀа лъарагун хӀукумат, хӀукумат инаб мукӀа, гаргадул хӀукуматалъ. Ва хӀукуматалъ бихьизабун тун буго, 12 метр тун буго гьавал гьоркьоб. Балагье гьаб учхозна гьанисехъ армехъ гьаб канал бахун тӀадехун. Гъоркьехунги, эдинги батла гъоркье гӀемер щвечӀо, гӀемер тӀадехун щола. Гьаб улица, цониги улица гьечӀо битӀараб. Цониги улица гьечӀо битӀараб. Ну, дуба нахъа тун букӀуна, рокколаги тун, хвариги тун, щибниги я хер хъваларо, я дуба жан хӀайван букӀунаро, я гӀанкӀула рукӀунаро, гьадина чӀвахӀиго жан гӀадан ине хӀинкъараб, то щетӀабазул бокьа гӀадаб гьабун букӀун дуба нахъа, доб ракьалъул. 10 метр тун букӀун дуба нахъа доб бекьизейин абун. БетӀун нухда гьагъаб цун минаги бала. Жиги тӀаде вай вокьагӀанги къалаго. Гъобги биххула, цо дагь цеве къала. Гьанже росу бицунаро, цо чияс бицана, магӀарухъ буго, росу буго. Дуе рикӀкӀунев гъозу росу чӀужугӀадан, нухтӀайиги. ТӀоцебе гъолъе бихьизабураб бакӀал букӀун сетка. Гьанже гъо сеткаги бахъун, яги сетка букӀадго лъаларо, гъода цебехун лъорикӀун щущби, кишалъалаго, къулеха. ГӀаракъалъ щущби рукӀун ратаниги, гьасун щущби рукӀун, гъос щущби лъорикӀун гъоцер гьадинан. Ряда, да, цо щущбукъа, щущбу лъун, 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 лъун. Гьанже лъураб мехалда, ани букӀара аб сетка бахъизе бахъун, гъо щущбуда цебе чӀвари букӀун сетка. Гьанже гӀадамал гъуде ругьунлъиларищха? Ругьунлъараб мехалъ гъо нахъа рукӀа щущби, цӀидас гъов сетка цере лъолев вукӀун вуго. Гьагъадин цеятӀун, цеятӀун, чамариго метралъ цеятӀун гьагъа чӀужу жиндирго гӀумруялда жаниб. Цогидас бицана, гьагъадин гӀамма нухалде унеб ракь, гъосул букӀун буго, ну, да борхат гӀадаб бакӀ букӀун буго гъосул, цо батӀас мина гьаб гъоркьа нух. Биххулеб букӀун буго гъос, гъобе нахъе лъинги гьабунха, ва тӀокӀалдаса кидахъас бачӀараб лъин, тӀокӀал бачӀараб мехалъ, гъоб нухде нахъе, гъоб гачӀидахъ къадар нахъе хьезе гьабун, гъоб дагь-дагь гьабун, гъоб чехь бан гурун, ахиралда биххулеб букӀун буго гъос. Биххараб мехалъ, оцо 40 сантиметр гъоб бараб къадал кьучӀалъул, гъоб гъотӀа тӀалъачӀого, цебе 40 бухъун бараб букӀун гъос гьагъадин къе. ГьабсагӀатги гьедин бараб бугин абун дида цояс. Гьедин мун гьав чияс гьадин бан бугин абун. Гъов чи хвана цевего. Дидаго лъалего хвана гъов цеве. Дова щиб гьабулда даватил дова? А дихъ гьабул ватила ватилари? Гъужицаго нухалъе кьураб садакъалъул кириялъул рагӀадукь ватил дова, цинги гӀадамал хӀисаб-суалалда гъов рагӀадукь ватил дова. Щиб щвара гьав чиясе? Наоборот, жаниб цӀалеб кколеб бакӀалда, щай къватӀиб цӀалеб? Щибаб лъималазул баркалай? Гьединаб гьабурав чияс инсуда ахӀи, нагӀамагун гьезул лъималаца кьоларо гьеб. ГӀан гӀемер гьел лъималаз гьабунаниги, наоборот, дица цевесан хъван бицун букӀана, дов пуланав инсуца гьабун буго цӀализе лъун вуго вас, ячун вуго гъосие чӀужу, бан буго гъосие мина, лъун вуго хӀалтӀуде, босун буго машина, гьеб цо гъурущ васасулги гьабичӀого. Ахиралда дов цо дагьав хӀалихьалъун, цо ав эмен разилъулареб гӀамалал бихьизе гъов васас байбихьараб мехалъ, ав инсуца байбихьун гъосие бицине. Имаха, дир вас, дуца щай гьедин гьабулеб? Дица дир минаги бана, гьабги бана, гьабги бана, гьабги, гьабги бицун вукӀунаха гъосие. Гъос ракӀалде щвезарун вукӀун гъоб, Аллагьас гъосие кьураб нигӀматха, ну, жинца гьабураб гьаб гӀоларищ дуе? Гьабгощинаги гьабун, щай гьабун мун дид, дица абулеб букӀунареб. Имаха ахиралда абун буго гъос, инсуда гӀерехун гъоб бицун лъугӀараб мехалъ, гьеб дуца жиндие гӀадамаца гьабуларелъул батӀияб щибин гьабура. Гьеб дуцаго гӀадамаца цогидасаги гьабулеб. Гьединал абулел лъималги руго. Дур ругин абулел гуро гъоб, дур рукӀин бегьула. Ну, ругелъулха гъодин гӀадамал. Гьагъадинан инсуда абурав гъов васасул, гьагъав эмен хвана мунагьал чураяв. Кинав вукӀун ватананиги, хвана гуро гъосул эмен. КӀудияб талихӀ щун батила гъосул васасеги, гьагъаб жо инсудаги абун, гъос хъала бахъун батила, гьагъаб инсул ракӀги бакъвазабун. Гьединал рукӀун, диналъул вацал, лъимал. Нилъеца хӀарамаб жо кьун лъимал хьихьизе бегьуларо. ХӀарамаб ракьги кьезе бегьуларо. ХӀарамаб гӀарацги кьезе бегьуларо. Гьеб мехалда гъоб хӀарамщинаб жо гъотӀа тӀад гъол лъимал куцараб мехалда, гъоб хӀалалаб жо нилъее гьабизе бугеб. Гъоб Гъоз хӀарамаб жо гьабизе, хӀарамаб жо буго эбелалъул адаб тей. Гьединлъидал гъол хӀукъукъал, бусурбабаца бусурбабазда кьезе ккол хӀукъукъал руго, гъозие зарал гьабун бутӀи бегьуларо, зарал гьабизе, мадугьаласеги бегьуларо. Гьагъасул гьагъабехун балагьулеб я гордо лъезе бегьуларо, гъобехун речӀчӀулеб гомог тезеги бегьуларо, гъобехун унеб лъим тезеги бегьуларо. Имахадалъ мадугьалзаби рухъал авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абураб: «Дуц вериги дур мадугьал, вериги мадугьал, вериги мадугьал», – абун, нахъаса къотӀи Жабраил малаикас васият гьабураб щухъал мадугьал. Дуц мадугьал ракь кколеб буго, ва ракьун течӀуна, гъос тараб, нухалъ тараб нух кколеб буго, добесул доба кколеб буго, гъодаса пайдаги босулеб гьечӀо, дир бугин, а мунги чӀолев вуго, цо пуланаб заманалъ дур мунги хун, дур вас лъугьун вуго, жинда умумуз ракь бугила васаб. Гьанже вачӀун цогидал мадугьалда, гьагъас тӀокӀаб мадугьалда, яги гъосул васас, гьеб тӀокӀаб бахъараб бакӀ буго дов. Гьеб дур гурин абунани, гъов чиясде хун тушман гьабизе кин буго гъос. Валлагьила, жинди гъоб ракь букӀун, гъосе бокьун гьечӀила, гъос хӀасад гьабулеб бугила жинди. ХӀасад гуро гьабулеб бугеб. Гъоб дур эмен ккарав, жужахӀалде мун ккечӀого вукӀине, жужахӀалъа хвасар гьавулев вуго мун. Мунго духъ балагье, диналъул вац, рокъовги ун. Щивав чияс пикру гьабе, дицасаги байбихьун. Дица щиб гьабулеб буго бусурбабазе зарал? Дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб мунагь буго, бокьараб къоялъ, я БетӀергьан Аллагь, астагъфируллагь абун Аллагьас чурулев жо. БетӀергьан, рекӀехъ лъанахъ, Аллагь, папурцӀаялдасан, гьереси бициналдасан, цинги гьаниб дудин то как теялдасан, кӀал теялдасан, кканахъ, БетӀергьан, тӀов дица тиларин абун, бокьараб нухда унаго, гьагъаб дуца абуни Аллагьас мун къабул гьавула. Амма дуца бахъарабги, дуца бикъарабги, дуца гьабурабщинаб зарал, астагъфируллагь абун тӀубаларо гуро, дов чиясухъ ун дусаса хӀалаллъи тӀалаб гьавичӀунани. Гьанже гьагъаб нухалъ жо бугунани, ва дуца киса валагьилев? Олгущин бусурманчи, бусурман гуро, капурги хьвадулго гъоб нухалдасан. Гъоб капурасеги кьезе кколаго хӀакъ дуца васун доб жо гьабулеб бугури. Чан ругел магӀарухъ хӀарималъул ракьал ккурал? БетӀерлъун вугеб мехалдалъ, хӀукуматалъ цо щибаб хӀалтӀи бугеб мехалъ, рес бугеб мехалдалъ, кӀал бугеб мехалдалъ, бергьенлъи гъусухъ бугеб мехалъ, бахъарабги, хъамурабги, гьабурабги, гӀемераб жо асадуца гаргадун, гъодинал жал рахъун гьарурал, гъотӀа тӀад рараб минабиги, яги гъотӀа тӀад бараб дачаги, гъотӀа тӀад гӀунцӀараб жоги, дов гьудулас гьалмагъас кьунила жиндин абун, эсги досги кьун хӀарималъул ракьал кинал рукӀун? Дуца гьеб хӀарималъул ракьалда тӀад бараб какги къабул гьабуларо Аллагьас. Дуца бахъун, дуца ккураб, дуе хӀалал гьечӀеб бакӀалда тӀад бараб как Аллагьас къабул гьабуларо, бахъараб бакӀалдаги къабул гьабуларо, бикъараб бакӀалдаги къабул гьабуларо. Мун руго гӀибадат гьабурин абун, гьеб гӀибадат, гьеб фариза дудасан фарз тӀаса ккел гуреб, мискъал зарра цо кири дуе щвезе гьечӀо. Наоборот, дуца хӀисаб-суал гьабизе буго. Дуе гьеб щай? Нилъ рукӀун бакӀ нилъер тараб мехалда. Гьадингоцин хӀалалаб, бегьулеб жоцин, гьагъаб жоцин жахӀаго тезе кколеб, гьеб хӀалалаб жо гьабуницин, гьелъулцин нилъее хӀисаб-суал букӀун мехалъ, хӀарамаб жо нилъее щай гьабулеб? Сундуе гӀоло? Масала, нилъер ретӀун ретӀел ункъо, щуго, анлъго, анкьго ретӀел форма рокъоб букӀинцин лъикӀаб гьечӀо чиясул. РетӀун цо кӀиго ретӀел букӀин бегьула, кьиндалде идал хисулеб букӀин бегьула. Гьанже гӀемер-гӀемер ретӀел босун, дихъаги босун кколеб, дица дун гъудаса дуехун лъолеб гьечӀо. Гъудин букӀуна нилъер щивав чиясул рокъоб, лъагӀел-лъагӀел босула, кӀанчӀи къвараб, цогидал васас чӀуясул мехалъ, бертадун мехалъ, цо босун, кӀиго босун, гъуба гӀемерлъун кколаго. Гьанже гъоб гущин ретӀел, цо кӀиго-лъабго сонги бала дуца гъоб ретӀичӀого, дуба лъун батула дур курткаги, дуба лъун батула дур киталги, гъуба лъун батула дур чамар, цебе босун букӀараб формаги, жиги ретӀинчӀеб. Гъобги гъулъуги хӀисаб-суал гьабизе ккола, гьабулелъул гьале бетӀер къиямасеб къоялъ. Ва дуца ретӀун гьечӀо, дуца щай гъоб нахъе тун, щай кьоларо цогидасе? Дуца цӀияб босараб гъоркь букӀараб ретӀел цогидас кьезе суннатаб буго. Гьагъадин тӀадаб гьечӀеб гъоб лъикӀаб бугоха. Ну, гьеб лъикӀаб дуца гьабичӀеб мехалъ, щай гъоб гьабичӀун, амма бадибчӀвай гьабулелъул Аллагьас. Дуда тӀадаб гуреб жоха. Суннатаб жо дуца тунин абун дуда бадибчӀвай гьабула. Гьеб цӀехлъути бадибчӀвай гьабураб мехалда, гьанже хӀарамаб жо дуца гьабураб мехалда, имах щиб букӀин бетӀер къиямасеб къоялъ? Гьаб буго хадусеб проблема. Гъоб карагьатаб жоги гьабун, гъоб карагьатаб ретӀелги ретӀун бараб как, Къабуллъизеги къабуллъула, гъолъул кириги букӀуна. Дагьаб кири мукъсанлъулаха. Амма хӀарамаб жо гьабун бикъун хъамураб, гъодинаб ретӀелги ретӀун баракатла. Гъолъул кинаб кири букӀунарха. Обо чисто дуца паризаб как банищ? Бана. БетӀер дуца как кколаро, амма гъолъул кири бищула. Гьединаб жо буго. ХӀатта авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, бусурбабазул зарал гьабугутӀа хӀакъалъулъ: «لا يحل لامرئ», цониги чиясе хӀалалаб гьечӀо, цинги «يشير إلى أخيه بنظرة تؤذيه», гьагъаб цохӀо балагьараб бералъ, гьагъаб дур балагьараб бералъ дусе зарал гьабулеб бугонани, гьединаб балагьизе бегьиларила. Цо берал квешал, цо хъачӀай чукӀун гьадин, бераца хӀинкъизавурел гьадин балагьун. Гьагъаб бераца хӀинкъизавун гьавун чи бегьуларин абулеб буго. Гьединги хӀалалаб гьечӀила дуе гьеб. Хадуб цоги хӀадисалъ абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا يحل لمسلم», бусурбанчиясе хӀалаллъуларо, «أن يروع مسلما», бусурбанчи хӀинкъизавизе. Цо тӀуркӀизавин Аллагь, цо чӀола гьудул нахъа, нуцӀид нахъа йичӀун жан вачӀин вукӀун цо щибниги гьечӀо, ургъел гьечӀо, дорахъа цо гьаракь буго, дуца эхеде кӀанцӀизавула гъов чи. Гьединлъи хӀинкъизавизе бегьуларо, просто так щи. Дица чӀвалин, дица гьадин кӀалалъ хӀинкъизавизе бегьуларо, квералъ хӀинкъизавизе бегьуларо, гьисарун, цинги ццидахун, мемаха, грузить гьавун, дов гьавин, амма гъудин хӀинкъизав, гъов бусурбанчи вуго хвалигъу. ХӀинкъизавизе дуца Аллагьасул гъазават бугин гьадул капурзаби. Гьури хӀинкъизаби, бусурбаби хӀинкъизаби бегьуларо хвалигъу. «أشداء على الكفار», капурзабаздехун къванкъарал бусурбабиха, бусурбабазул сипат гьабулеб мехалъ, «رحماء بينهم», амма жододаго гьоркьор хӀеренал, хӀалимал. Гьанихъ наоборот рукӀунаха, капурзабаздехун хӀеренго, а дурго диналъ вацасдехун гъалбацӀ гӀадин рукӀуна. ХъачӀаб доб хъумур гӀадин рукӀуна, цин кӀалалъги абулеб, чорокаб жоги абулеб, цин нахъгӀанабщинаб жоги гьабулеб, махсарде кколеб, мунафикълъиги гьабулеб, цебесан гьимун, нахъасан речӀчӀун, гьеб жо лъикӀаб гӀамал гуроха бусурбанчиясул. Гьедин чи бусурбанчи вукӀунаро. Бусурбанчияс лъиениги зарал гьабизе бегьуларо. Мун лъалев чиясда, хӀатта капурасдацин ккезе биччазе бегьуларо дуца, дуца гъусе зарал гьабизе бугин абун. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам дусул гӀаскӀукӀарав жугьутӀав мадугьалас щибаб къоялъ мусур балеб букӀун гъосул рокъоб жаниб. Щибаб къоялъ мусур балеб букӀун. Гъос щибниги мадугьаласде тӀабичӀого мусур нахъе босулеб букӀун, жугьутӀав букӀун мадугьал. Нахъе босулеб букӀуна. Цо нуха босула, кӀиго нуха босула, лъабго нуха босула. Цо замандасан вах гъусар ракӀалде цо къоялъ батуларо мусур. КӀиго къоялъ батуларо, лъабго къоялъ батуларо. Гьеб мехалъ ккола авараг гӀалайгьиссалату вассалам ракӀалде, валлагь, гьав чи гьас гьаб гӀамал тезе букӀинчӀо, цо жо ккун батуласе, может, гьав унтун ватизе бегьулеб ракӀалде ккола гъусар. Босун гьедина подарок ккун лъун авараг гӀалайгьиссалату вассалам чияс мадугьалас. Ватула унтун. Гъос абула гӀалайгьиссалату вассалам, гъос абула авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда: «Ва мун жиндихъе кивила вукӀарав, дуда щибила лъалев жо унтун вукӀин?» Гъос абула жинда мун унтун вукӀин лъалев вукӀинчӀила, амма дуца гъоб жиндие гьабулеб букӀараб зарал гьабичӀого тун батараб мехалда, жинда кканила мун, дуца гьеб зарал гьабичӀого тезе букӀинчӀо, цо жо дуе ккун гуронани. Гьедин мун унтун ватанани духъе зияраталъе лъугьун вукӀана, гьагъабалда шагьада битӀула гьагъав чияс. أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. Валлагьи, авараг гӀалайгьиссалату вассалам цо берцинаб гӀамалалъ гьагъав жугьутӀав капурав чи, гьагъадин авараг гӀалайгьиссалату вассалам назло гьесие зарал гьабун, гъосул рокъоб жаниб мусур балеб букӀарав чи, гьагъав чи ислам босун. Гьанже нилъеца балагьеха, нилъеца щиб абулеб? Цониги мадугьаласул зарал дуца хӀехьолеб бугищ? Баччулеб бугищ? Цо гъоб ракӀалде щван дир цо, дир мадугьал вуго тӀасаха, дир лъалел додинал гӀемерги лъаларо, гъов хиса басун къватӀибе квартирантар рукӀун сура тӀаса. Цо нух щвана гьаниса, атак гьаниса дал хъвалкьун щолха рокъов, щвана рокъов. Цо батӀа хӀалеб букӀараб щун Аллагьасда лъалаха. Щиб дов забулеб букӀараб. Гьанже тӀаса доб люстра, доб гъоркьа речӀчӀичӀого доб бахъун ккунха. Гьединан гьадаб буса багъарин тӀахъан лъун гугарин лъун рукӀар щиб, къаси хъали 11-ялда, 12-ялда, 1-ялда хӀалтӀул мехалда. АхӀи-хӀура дир лъугьана букӀан лъугьа. ЧӀвана, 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 гӀелихъ чӀвана, сабур гьун чӀвана, ал дицаго рицун дидего ракӀалде щвеларищха? Абицун гӀоларелъ адаркьун гӀамал гьабулеб кидарищ? ЧӀвана мал цо даб цо сабру дагьлъи рихьун буго маха, вилълъана къватӀиб. Ну, цо берцин чӀана, дагӀба гьабичӀун, гьаб просто къотӀине хвезайин, амма ну гъоркьиги чи ругин гӀаги абинан. Вилълъана гьеб тӀаде, цо кӀалтӀе щвана. ЧӀвана кӀалтӀа, щиб дагьабизе, кӀутӀилада кӀутӀиларулин абун. ХӀукму гьабуна кӀутӀи тилан нахъ вилълъана гъоркь. КӀутӀи. Гьанже цо дагьаб хадуб гьеб мехалдаги, гьеб мехалъ байбихьила ругелъул ратӀаса. Гьеб мехалъги чӀун вукӀана, гьеб мехалъ вилълъана кӀияб нуцӀа бахун къватӀив. Цо тӀаде щвечӀоха, эхед лесница унеб бакӀалдаги, гьанжеги гъоркьун кӀутӀизе, гьанже щибаб цӀакъ кӀутӀизе, ам цӀидас жаниб вилълъана дун, кьижана, щугъа вукӀар гъолги лъаларо, щиб гьабулеб букӀара лъаларо. ГьабсагӀат ахӀи-хӀур гьечӀо, гьабсагӀат лъугӀан долги унатила, хадуб цогида хисун ратила. Гьанже тӀаде бачӀо дица гьесе къварилъиги, цогидаб жоги, гьадин цо дос абуна, бокьун кӀанцӀелуго дун, тутӀи щиб дун кӀанцӀелугин досида абунани. Имма гъос бокьун абура, хӀехьезе кӀолев мун вукӀин ккола гъова кӀалтӀа. Я гъосе жаваб кьезе ккола дуца, яги кьечӀун кӀалги къан ва рокъо чӀезе ккола берцинго, дагӀбаги гьабичӀого, сабурги гьабун. Я гьадин чӀезе ккола, гьадин чӀечӀун рагъ кколаха, кӀалъай ккола, барщен ккола, рекӀел хвей ккола. Бусурбабаз гьоркьов кӀиго бусурманчи, цинги гӀиси-микьин гьагъал жоялъ жо. Абу ХӀанифа, рахӀимагьуллагь, гӀаскӀов вукӀуна Сомадал кочӀохъан. КӀитӀун кечӀ бакъан вукӀун вукӀуна. Гьанже цо къоялъ рагӀуларо кечӀ ахӀулевха. Гьебмехалъ гьикъула гъос щиб ккараб абун, дос абу дов жан вачун анила дов. Дов жан вачун араб мехалъ, гъос абулаха дов гӀаскӀов гьав имам Абу ХӀанифа, лъикӀав гӀалимчияс гӀаскӀов кечӀ ахӀулев мун щиб абун абуна дов, дов шаргӀиял ругелъул милиция, мехалъ дов вачун уна дов жанив. Гьебмехалъ гьав вилълъуна, дов къватӀив виччазавизе, гьадин мадугьал. Гьебмехалъ дов вачӀин, ин вугел мехалъ цоясда дандчӀвала гъов, кивила имам ин вугина. Валлагь, ин вугила жинда гьадин мадугьал, цоцахъасе къватӀив вачине. Гьебмехалъ дов жанив тӀам рагӀун абун. Гьебмехалъ гъос хехам досухъе унаха дов, цоцахъалъул дов цевехъанасухъе, дос абула гьаб къватӀив имам вачӀин вугила духъе. Гьебмехалъ гьев вачӀин вичӀугила, дуца виччаларищ гьайна. Гьебмехалъ довги вачун гьадав, цоцахъалъул бетӀер, гъов вачун вачӀин вугин дандчӀвалаха гьав. Нух битӀагила имам кивил ин вугин абу, ва гьадин гьелиса хадув вачӀин вугила жо. Ва гьеб ургъунго дуйгиха цогидал гӀадамаз зарал гьабулеб букӀиналъ жан вачар вукӀан абула гъос. ГьечӀила гьел лъикӀал мадугьал ругин жиндир абула гъос. Гьеб кечӀ ахӀи, гьеб ахӀи-хӀурабигун тӀокӀ щибниги зарал гьечӀел. Виччанте жиндир лъикӀал мадугьал ругин абу. Валлагьиха, кечӀ бакъан бокьун гуро гъос гъо гьавурав, гъосие ккола гъо зарал, ас бахчун букӀана гъо. Гъоб гъосаги Аллагьасда гьоркьоб буго мунагь буго кечӀ ахӀи. Ас хӀехьон бугелъул гъо. Гьелединал рукӀана. Цоги цо гьебго мадугьалзабазул хӀакъалъулъ бицун бакӀалда буго гъо хъвалеб, цояс мина бичулеб букӀуна. Гьанже мадугьал вукӀунаха гъо предлагать гьавулев. Гьеб гъос абула, минаялъул багьа бугила 200 динар, 200 азаргоха. 200 динар батила гъо бетӀаха. 200 динар. 200 динар мадугьаласухъги бугин абула гъос. Минаялъул мадугьал вукӀун кутакалъ лъикӀав чиха. 200 минаялъул багьа. 200 живго гъов мадугьаласул багьа, гъов лъикӀав вукӀина. Гьеб мехалъ гъос, дос гъодин абун лъугьараб мехалда, дос виназда боссин абун. Боссин абун лъугьараб мехалда дос абула, дица виччаларевин абула гъос. Дица гьев мадугьал унгого дов боссин лъугьараб мехалъ, дица виччаларевин, вилълъун гьав мадугьаласухъе, щай дуца мина бичулин абула гъос. Валлагь, жиндир мина цӀакъ хӀажат ккун, налъи ккун бугилахин абун. Майила дуйин абун кьола 200 динар. Гъосие налъиги кьола, гъов гӀаскӀу чӀезула гъов мадугьал. Гъодинги гӀаскӀу чӀезаризе кколел чи рукӀун лъикӀал мадугьалзаби. Алжару къабла дарин амуго, цо мина бичиналде цебе, цин мадугьал валагьила, мадугьал лъикӀав. Сапаралде вахъиналде цеве гьудул валагьи, гьалмагъ вищин амун лъикӀав. ХӀежатӀул мехалги лъикӀав руководитель вищизе ккола, сапаралде вахъун мехалъ лъикӀав гьалмагъ вищизе ккола. Дуда кӀочон тана ракӀалде щвезабун, дуе зарал ккан, дуе кумек гьабулев, дуда къварилъи бачӀани, мун бергьин гьавулев, дуца хӀарам гьабулеб бугони, хӀарам дуда гьабизе биччаларо, гьедин вукӀин ккола гьудул. Гъодин вукӀин ккола мадугьалги. Ва мадугьал мун кидаго рокъов вукӀунарелъул. Дур дуца тола рокъор хъизан, лъимал тола, чӀобого мина тола. Гъодинаб дав кквезе мадугьал вугони, гъой рокъо жаниб рукъ бикъизе рес бугогури. Зарал гьабизе рес бугогури. Цоги гьеб кьезе кколеб хӀукъукъасан рехсолеб буго: «أن لا يزيد في الهجر لمن يعرفه على ثلاثة أيام إذا غضب». Цо ццин бахъараб мехалъ дагӀба кканани, лъалев жиндирго чи вугонаниха, гъов чиясда лъабго къоялъ тӀасан жив вуцӀцӀун чӀунгутӀи. Лъабго къоялъ тӀасан вуцӀцӀун чӀунгутӀи. Лъабго къо буго, лъабго къоялъ жаниб дур ццин гӀодов чучула. КигӀан кутакаб дур ццин бахъун бугонаниги, хӀатта вас чӀван, эмен чӀван бахъараб ццин бугонаниги, тушман бугонаниги, лъабго къоялъ тӀасан гӀодов буссунеб буго. ТӀокӀаб лъабго къоса хадуб, гьагъав чиясдаса мун бащун чӀезе бегьуларо. Гъос дуе кьураб салам буссине бичӀого тезеги бегьуларо. ГӀемер рукӀуна гӀадамал, цо гӀиси-микъине ккараб таржуялъ кьураб салам буссине буго, квер бачун, квер бачун, гъосухъе ине ккараб дова сукъун гъов нахъе хун. Гьеб бусурманчияс гьабизе бегьулареб, бусурманчияс гьекъечӀеб жо. Гьединги бегьуларин абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, хӀалаллъуларила бусурманчиясе, ай хӀарамаб бугин абуха, أن يهجر أخاه فوق ثلاث, лъабго къоялъ цӀикӀкӀун гъосаса бащун чӀей. ХӀарамаб жо буго гьеб. Жого нежелательный, хӀарамаб жо буго. Мунагьазе кӀалъачӀун чӀарабщинаб къо рикӀкӀун дуе мунагь буго Аллагьасда цебе. Амма гьезулги вищун лъикӀав, وخيرهما الذي يبدأ بالسلام, цебе салам кьурав вугила. Абу ХӀанифа ва имам ШафигӀасдаги, имам ШафигӀасдаги дов МухӀаммад ибн ХӀасанин абун, Абу ХӀанифал ученик вугун кӀудияв, гъолго гӀадав, имам ШафигӀ гӀадавха, гьединаб бергьарав гӀалимчи вукӀун гъов. Гьасдаги тӀокӀ ккола гьаб гӀилмияб бахӀс, гьав имам ШафигӀ бергьуна гьав бахӀсалъ. Дов МухӀаммад ибн ХӀасан кӀудияв имам рахӀимагьуллагь, досул цо ракӀ гьун чӀола гъов. Ав цо пикру бегӀерав, жо хехго ракӀалда чӀолев, абулебщинаб жо жиндир бакӀалда гъов лъолев гъодин чи вукӀун имам ШафигӀ. Гьанже дов бащун чӀараб мехалда ав вилълъуна досухъе. Дов цо кӀалъачӀев цо асас бащун чӀараб мехалда. Гъос абула: «Ле, МухӀаммадин, абула гъос, биччан те, дунги мунги цониги масъалалъе рекъонгутӀизе. Ай, дуца бегьуларин абизе, дица бегьулин абизе. Дуца хӀарам бугин абизе, дица хӀалал бугин абизе. Наоборотха, гӀелмуялда рекъон бахӀсалъ. Гьединал рукӀинго цадахъ бегьуларищила нилъ хутӀизе рукӀине, бусурман диналъ вацал. КӀиго диналъ вац вуго гъов. КӀиго батӀияб мазгьаб буго гъосул. БукӀинищ гъосда, гъосул мазгьаб гъов буго, дур мазгьаб гьаб буго. Гъов гьабаса мажгиталде ина, гъов мун гьабаса мажгиталде ина. Ана иш вац гъов. Гъов клубалде ун гьечӀо, мажгиталде ун гъов. Гурила гъов, жинда нахъ вукӀине кколила гъов. Дуда нахъ, дуца цӀар хӀетӀе кканани, 41 размерги дур, 41 размер гъосулги, гъов кинаб цо бакӀалда чӀолев гъов. Лъугьунар гурда гъов. Гъов жиндирго гӀисинаб галаби тӀамун вачӀуна гъов цояв. Жинги. Гъов цояс амуха, мун жинда хадув гъейин амуго, гъос амуха, дуца тӀамур цо гариги, жиндир кӀиго гариги, бащад букӀуна, жинда хадув кинагъ гъейин амуха. Къокъо чи гъовги, халатав гъовги, кинаха вукӀине, загӀипавги, мискинавги, доб къуватавги, цо хӀал вилълъин кӀоларелъул. Гьоб кинабго жо, проблема буго, рекӀел рихин, кӀазул рихин бегьула, кӀазул дагӀбаги бегьула. Амма рекӀелъе жани гьеб биччазе бегьуларо, гьаб кӀазул бугеб барщел, кӀазул бугеб, цоцазехун бугеб хъачӀлъи рекӀелъ биччазе бегьуларо. Гьагъа бахӀс лъугӀана гури. Дуца абуралда хадув гъовги дан нахъ вилълъинчӀо, гъосда нахъ мунги вилълъинчӀо. Абуни гӀаскӀуралъ, давай тезе вуго, жакъа бахӀс тана. Всё. БахӀс тана, лъугӀана. Гьаниса къватӀив квераги рачун къватӀив вилълъине ккола, мунги гъовги цадахъ гьаниса вехун. Цо машинатӀаги вехун. Гъосухъе тӀаде гъоркье анани, биччайги гьехун, кванан вилълъин вукӀине ккола гъосулго гьудуллъи гьалмагълъиялда. Ай, бахӀсалъе данде ккечӀо нужер, нужер бусурманчи вуго хвали. Гьединлъидал цӀал цӀодорго чӀезе ккола гьагъаб жоялда гӀаскӀуги, гьеб мехалдалъ барщел загьир гьабизе бегьуларо. Гьеб цо. Цойги яги ХӀасан, яги ХӀусейн, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул яс ПатӀиматил радияллагьу гӀангьа лъимал, гьезул цояв, ХӀасан яги ХӀусейн. Гьесдаги цогидасдаги гьоркьоб ккола кӀалъай. Гьанже дов бащун чӀола дов цо дагьаб, тӀакӀун чӀола. Гьеб мехалъ гьас хъван битӀула кагъат досухъе. Гъос абула, мун вачӀани жиндихъе цин жинда кӀалъалин абула гъос. Цеве кӀалъарас кири цӀикӀкӀараб бугелъул. Жиндие бокьун бугила, дуе кири цӀикӀкӀун щвезе мун цин жиндихъ вачӀани, жиндие салам кьезе жинда кӀалъалин абула. Мун вачӀичӀо, жо вачӀине вугилан духъин абу. Гьелеха ракӀ рацӀцӀадар гӀадамал. Гьедин ракӀ бацӀцӀадаб бугищ дуе? Дуе вокьун мун вокьуларев чиясухъ гьагъаб мун балагьулищ? Балагьизе ккола хънер нилъеца. Гьагъав чи мун вокьуларев чи, дуца щибниги гьабичӀого, дуца гъусел, я гъусул хъизаналда, я гъусул магӀишаталда, я гъусул хӀалтӀиялда, щиб дуца квер хъвалеб гьечӀо. Гьеб гьечӀогун цадахъ гъов чияс мун рихунев вуго. Значит, гьагъав буго гъусул, гъов унтарав чи вуго гъов. Дуца гъусехун гъодинаб тушманлъи гъос дудехун гьабулеб буго, амма дуца гъусехун тушман щай, гъусе мун вокьулев гьечӀолъиялъ гӀоло. Гъуса кколеб буго мун вукӀин, гъусе зарал бугин абун. Амма дуда кколеб гьечӀолъи гъосул зарал гьабулеб бугин абун. Батаниги дуда лъида лъалеб бугеб иманги, дуда лъида лъалеб бугеб гӀелмуги, дуда лъида бичӀчӀулеб бугеб исламги, гъов унтарасда рекъон лъугьине бегьилищ нилъ? Бегьуларо гури. Наоборот, гъуса гурхӀизе ккола. Мун вокьуларесда, дуде тушманлъи гьабулесда. Гъуздаги кӀалъазе ккола мун берцинго, ватӀа гъузда хадур-хадур ун гъузда къваларазе кколаро, нухда данде ккараб мехалъ берцин кӀалъазе ккола. Берцин кӀалъазе ккола. «فدارهم ما كنت في دارهم», абун буго. Дуца рекъезабе, мун гьезда гӀаскӀов вугегӀан заманаялъ. Тушманас гӀаскӀов мун вугонаниги, дов дуца жиги-жиги гъоб тушманлъи цӀикӀкӀинабуге. Гъоб цӀа ссунеб мехалъ, гъоб цӀадукье пударана чи, гъоб цӀидасаги рекӀун бачӀуна гъоб. Ссунеб буго, ссунеб жо хӀабги те гъоб. Вихьул бакӀалде унге. Гъо нахъасан какуге, наоборот, гъусе лъикӀлъи гьабе. ХӀасан Басрияс гӀадин, радияллагьу гӀангьу, гъуса нахъасан гъибат гьабун бугин абун рагӀараб мехалъ, гъос цин босун лъикӀаб подарок босун витӀулев вукӀун дов чиясухъ. Амма дос абулеб букӀуна, гьаб лъица битӀараб жо? ХӀасаница битӀана абулеб букӀуна дос. Дос къабул гьабулеб букӀуна, хадуб, ав ХӀасан вихьараб мехалъ абула, дуца щайила гьаб жиндихъ битӀараб, жинца дуе особо жоги гьабичӀила, дуе гӀаданлъиха, аб щай дуца жиндие гӀаданлъи гьабулеб? Гъос абула, щайила гьабулеб, дуца жиндие гӀезегӀан кӀудияб гӀаданлъи гьабун бугин абула гъос. Дуца жиндир доб ахират къачӀалеб бугила, жиндир ахират. Дуца ахираталда рукъ къачӀалеб бугила дуца, гьелъул дуца къачӀалеб рукъ, гьанибго бецӀизе бокьун бугила дуе подарок кьун. Гъос гъибат бутӀан гьарураб мехалъ, асе кири цӀикӀкӀун буго дов ХӀасани. Кири цӀикӀкӀараб мехалда, доб ахираталда рукъ кида гъос къачӀалеб буго. Ахираталда къачӀалеб рукъ, рукъ гъос къачӀалеб бугони, гъобги гӀаданлъи кида буго, асе гьабураб лъикӀлъи, ахираталъул лъикӀлъи гьабулеб буго гъос. Амма дуниялалда гъоб бецӀулеб буго ас, усе компьютер кьунаниги, цогидал кьунаниги, щиб гьабун, цо гьитӀинаб подарок кьуна. Или гьединаб бичӀчӀун букӀан дол имамзабазда, гъоб исламги, гъоб гъодин букӀан гъозул иманги. Ну, нилъедаги бицунеги рагӀула, нилъедаги ракӀалъги бицуна, бугун нилъер кӀолеб гьечӀо гъода хадурлъи. Нилъер ццин бахъун буго, ццин бахъун сахӀ вообще кӀалъалеб гьечӀо, тӀаде гъоркье унелго гьечӀо. Цо гӀисин-микъинаб ккараб мехалъ вообще бащин загьир гьабулеб буго, дуре хурусун чӀолел руго. Гьебги бугоха кутакалсан нилъеца гьабизе бегьуларел. Ай, бусурбабаз тӀад ккол хӀукъукъал гӀемерал руго, Аллагьас бицараб рекъон гӀамал гьабизе диеги нужее тавфикъ кьеги. Бищун кӀудияб главное, дицаги хӀаракат бахъун, диналъул вацал, гьеб нужедаги абулеб буго, цониги бусурбаб чиясехун рокьукъ дуца рекӀелъ туге. Дурго ракӀалда гьикъе, балагье. Лъидениги дуе бокьа зарал гьабе гъос, бокьа зарал гьабуге, цониги чи туге, дуца дур на самом деле ракӀ-ракӀалъ дуца цо лъидехуниги рокьукълъи рекӀелъ торе. Аллагьасе тӀамун гьабун чиясул иш, дуца ракӀ бацӀцӀадабе Аллагьасе цебе, кӀвечӀунани тавбуги гьабе. Гъов чияс абизе кколаро, росу дуца ракӀ бацӀцӀадабун те. Цо пуланаб къват гьагъав чи дуда гӀаскӀуго вачӀуна, тӀаса лъугьинеги абула, жумекъ букӀунгин абула, вала мацӀ букӀун бугин нилъеда гьоркьоб гьабулеб, гьадин ккани, дудин ккани, цо щиб цо гӀузруги бакӀун дуда гӀаскӀуго вачӀуна. Баркала, дур квер бачараб мехалда, гъос гьеб мехалъ гъосдаса цӀикӀкӀун нечола мунги, цинги гьеле дир букӀине рес буго. БукӀуна гьеб, букӀине рес бугеб жоги буго. Гьедин, диналъул вацал, гьабуге диналъул вацазехун тушманлъиги. Цинги мун ватӀа чугун жо хӀагу тегъо, гъосехъ тушманлъи гьабу живго тегъо. Гъо бусурманчи хӀисабалда кӀодоги гьаве, ЦӀаларав чи ватани, цӀаларав чи хӀисабалде кӀодоги гьаве, амма гъусе зарал бокьун, гъуса нахъаса кӀалъан, гъибатал гьарун, бугьтанал лъун, гьел жал нужеца гьаруге. ГӀалимзаби жодорго хӀалалда те, бизнесменаби жодорго хӀалалда те, хӀалтӀухъабиги жодорго хӀалалда те, дуда тӀадаб дуца гьабизе кколеб жо дуца тӀалаб гьабе. ТӀоцебесеб хӀалал бацӀцӀадаб, хӀалалаб бацӀцӀадаб гьеб боцӀи тӀалаб гьабе, гьебги гьединаб хӀалтӀизеги хӀалтӀе. Гьеб мехалда гьелдаса дурго хъизаналъулги, дурго лъималазулги тӀалабги гьабе. Дур тӀад налъи батани, налъи бецӀе. Цинги хутӀар тӀокӀаб батани, тӀокӀаб батани, кӀвар садакъа-хайратги гьабе. Дурго гӀелмуги цӀалун, Аллагьасул нухалда хьвадун, гьелцинго цинги иманалда, адабалда дуца дун цӀуне, БетӀергьан Аллагь, рекӀел дир иманги дуца цӀуне, куфруялде унел жоялдасан, мунафикълъиялде кколел жоялдасан, ширкалдасан, фискъиялдасан, кинаб жоялдасан дуца дун цӀуне, БетӀергьан Аллагь, Аллагьасдаги гьарделаго, чорхое сахлъи кьун, рекӀее иман кьун, гьабураб гӀамалалъе Аллагьас къабуллъиги кьун, хвелалда гӀаскӀоб хӀуснул хатима, лъикӀаб хвелги кьун, метер къиямасеб къоялъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул цинги ливаул хӀамдалда гъоркь алжаналда дандеги хъванги батила, БетӀергьан Аллагь, Аллагьасдаги гьарделаго, киналги бусурбабазул мунагьалги чури, дун киналги бусурбабазул тӀасаги лъугьайин абун гьедин ракӀ бацӀцӀадго мун лъугьанани, кинаб ситуациялда мун ккананиги, доб нахуда жанисан рас гӀадин, щибниги зарал ккечӀеб беццинго Аллагьас мугъас нахъе вачун. Иншаллагь, бичӀчӀарасда бицун бичӀчӀарасда бихьун бичӀчӀун ан буго, бихьизегӀан чӀечӀого бицун бичӀчӀаги, дидаги, нужедаги Аллагьас баракат лъегин те лъималазда, хъизаназда, те Дагъистаналда, Аллагь цӀунеги те Дагъистан рагъ-кӀалалдасан, Аллагь цолъиги цӀунеги, гьуинлъиги цӀунеги, гьудуллъиги цӀунеги, вацлъиги цӀунеги, нилъ нилъер хъизаналъе, нилъер гӀагарлъиялъе, нилъер жамагӀаталъе, нилъер росдае мисалияллъун, церехъабилъун, баракат бугеллъун кир ругонаниги Аллагьас гьединаллъун гьареги, баракат гьечӀолъи гьаб ракьалдаса зобагӀанги Аллагьас рикӀкӀадги гьабеги, Аллагьас кидаго лъикӀлъиялда даимлъун тайги нилъ, хасго гьадаб Палестиналда бугеб гӀараб хӀукуматалъ гьабизе руго бусурбабазда тӀад буго къварилъи, захӀмат Аллагьас нахъеги босаги, Аллагьас нилъедаса лъикӀ, гьелги Аллагьас цӀунеги, хьихьаги, жодор-жодор агьлу-хъизамалъухъе, жодорго ракьалде Аллагьас тӀад бусурб хъванги батаги. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم.